Salam sejahtera kepada Dr. Nordri. Kami adalah dari kumpulan 10 Seksyen 12 yang terdiri daripada 9 orang ahli kumpulan, yaitu Muhammad Zulkifli, Sarah Beswaran, Siti Norintan, Steven Chong, Takif, Umil, Vera, Yani, dan juga saya, Shirley Tan. Saya merupakan ketua kumpulan bagi kumpulan 10 Seksyen 12 dan topik yang akan kami bentangkan pada hari ini ialah Bebalisme merupakan musuh kemajuan yang kejam. Hujahkan. Terdapat 5 orang ahli pembentang yang akan membentang pada hari ini, yaitu saya, Shirley Tan, sebagai pembentang pertama. Pembentang kedua akan dibentang oleh saudara Takif yang akan membentangkan pengenalan. Pembentang ketiga akan dibentang oleh saudari Yani yang akan membentangkan apakah yang menjadikan seseorang itu bebalisme, bagaimana bebalisme menjadi musuh kemajuan, dan juga impak bebalisme. Pembentang keempat akan dibentang oleh saudari Umil yang akan membentangkan impak bebalisme, cara-cara mengatasi bebalisme, dan juga cabaran bebalisme. Akhir sekali, pembentang kelima akan dibentang oleh saudara Steven yang akan membentangkan kesimpulan. Dengan itu, marilah kita mulakan pembentangan topik pada hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya sebagai pembentang yang kedua akan membentangkan isi pengenalan yang berkaitan dengan bebalisme. Apakah itu bebalisme? Okey, baik. Kalimah yang diutarakan oleh Syekh Hussein Al-Attas, bebalisme merupakan salah satu usaha beliau untuk membuktikan bahawa wujudnya gejala bejat yang melanda bukan sahaja terjadi di masyarakat Malaysia, akan tetapi juga terjadi untuk masyarakat di seluruh dunia. Bukan bertujuan untuk merendahkan, kalimah bebalisme ini berguna dalam pemahaman ilmiah dan deskriptif. Walaupun pada dasarnya kalimah ini membawa maksud kebodohan seperti kata dasarnya iaitu bebal. Selain itu, bebalisme menurut Syekh Hussein Al-Attas dikatakan satu sikap dan bukannya suatu ideologi ataupun sistem kepercayaan. Oleh itu, manusia yang terperangkap dalam gejala bebalisme ini menunjukkan beberapa sikap terhadap ilmu. Antaranya adalah sikap tidak berdaya cipta, acuh tak acuh, berasa lesu untuk berfikir, dan juga minat terhadap budaya ilmiah juga tidak ada. Oleh demikian itu, tidak ingin mengakui kebodohannya sendiri adalah salah satu ciri yang amat ketara dalam bebalisme ini, dan juga akan membawa kepada kemunduran sama ada dari segi politik, ekonomi dan juga masyarakat. Oleh itu, ada pepatah yang mengatakan sediakan payung sebelum hujan. Akan tetapi untuk orang-orang seperti bebalisme yang malas untuk menggunakan akalnya, mereka akan membuka payung setelah sudah dibasahi oleh hujan. Apakah yang menyebabkan seseorang itu bebalisme? Faktor yang pertama ialah pengaruh rakan sebaya. Hal ini kerana pada era globalisasi kini, individu hari ini mempunyai tahap bersosialisasi yang tinggi. Sekilas mendengar ianya merupakan satu sisi yang positif di mana kita dapat menambah teman dan juga mengeratkan silaturahim. Namun begitu, tidak dapat disangkal bahwa setiap individu mempunyai sifat dan akhlak yang berbeza-beza. Dan dikhawatirkan apabila generasi muda yang belum bersikap matang dalam memilih teman yang baik, ini mudah terjebak dalam ranah pergaulan yang salah. Tambahan pula, rakan sebaya merupakan orang yang juga terdekat dengan generasi muda selain ibu bapa, yang mana dengan amat mudah mempengaruhi seseorang individu itu untuk bersikap ataupun mempunyai pemikiran yang berunsurkan bebalisme. Kesannya seseorang itu mungkin boleh menguasai sesuatu bidang, namun dalam tempo yang sama tetap mengekalkan gejala ataupun sikap bebalisme dalam dirinya. Seterusnya, faktor yang kedua ialah pengaruh persekitaran yang tidak sehat. Hal ini bermaksud apabila seseorang individu itu terus-menerus berada dalam lingkungan yang negatif, akan sangat mudah terpapar dengan gejala bebalisme. Sebagai tamsilan, seorang anak yang tumbuh dalam keluarga yang tidak harmonis akan memberi kesan yang negatif terhadap tumbesaran mereka.
Generasi muda ini cenderung tidak memiliki daya menjangka serta melihat ke hadapan karena kondisi psikologi mereka yang tidak sehat. Sikap trauma akan masa lalu ini akan menyebabkan mereka terus bersikap pasif akan sesuatu hal yang mana ianya merupakan salah satu ciri-ciri bebalisme. Faktor yang ketiga yaitu cetek dari segi ilmu dan pengetahuan. Umum mengetahui pendidikan merupakan tapak ataupun asas kepada individu itu untuk berpikiran waras, logik, serta rasional. Namun begitu, biasanya masalah sosioekonomi keluarga menghalangi seseorang itu untuk mendapatkan pendidikan yang layak. Kurangnya pendidikan menyebabkan kita cetek dari segi ilmu dan pengetahuan, yang mana dengan amat mudah seseorang itu terpengaruh dengan gejala bebalisme. Antaranya ialah gejala kemalasan berpikir akan terus membelenggu masyarakat untuk terus berada dalam kepincangan ini karena semakin jauh daripada ilmu pengetahuan. Oleh itu, pendidikan adalah sangat dititik beratkan untuk semua individu. Bagaimana bebalisme menjadi musuh kemajuan? Aspek yang pertama yaitu kurangnya pendidikan agama. Umum mengetahui bahwa pendidikan agama adalah sangat penting bagi semua manusia dalam menjaga kestabilan rohaniah. Apabila seseorang itu mempunyai pendidikan agama yang minimum, ianya akan memberi kesan yang negatif di mana mereka cenderung berpikiran tanpa arah yang menjurus kepada kebebalan intelektual. Kebebalan intelektual juga merupakan salah satu ciri-ciri bebalisme dan ianya akan memberi dampak yang negatif terhadap kemajuan negara kita. Sudah pasti sebuah negara itu tidak akan maju apabila masyarakatnya mundur. Jadi jelaslah bahwa kurangnya pendidikan agama akan menyebabkan seseorang itu dengan amat mudah terpengaruh dengan gejala bebalisme yang akan membantutkan kemajuan negara. Aspek yang kedua yaitu perilaku pembacaan remaja Melayu yang tidak memuaskan. Dewasa ini, remaja pada hari ini cenderung lebih suka untuk membaca bahan bacaan yang bersifatkan hiburan, yang mana dengan secara tidak langsung ianya akan amat mudah mempengaruhi remaja kini terhadap gejala bebalisme ini. Nescaya apabila remaja kurang membaca bahan bacaan yang berunsurkan ilmiah, ianya akan menyebabkan kerusakan akal dan secara tidak langsung memberi kesan terhadap kemajuan negara. Aspek yang ketiga yaitu pemikiran yang tidak kreatif. Kebiasaannya individu yang bersifat bebalisme ini tidak memiliki pemikiran yang progresif untuk maju ke hadapan serta tidak mencetuskan ilham yang berguna bagi kemajuan negara. Cetek dari segi ilmu dan pengetahuan dalam bidang ilmiah juga merupakan faktor seseorang itu mempunyai gejala kemalasan berpikir serta tidak memiliki pemikiran progresif. Kesannya, apabila sikap ini terus-menerus berada dan menular dalam masyarakat kini, ianya akan menjadi parasit terhadap kemajuan negara. Aspek yang keempat, apabila seseorang itu terlibat dalam kegiatan bebalisme, mereka cenderung untuk kurang bersemangat dalam mengkaji dan berusaha. Kebanyakannya remaja kini
kurang berpikiran kritis dan tidak mempunyai kemampuan untuk menilai sesuatu perkara. Oleh yang demikian, mereka sangat mudah terpengaruh dengan gejala bebalisme. Dimanjakan oleh teknologi juga memberi dampak yang negatif, di mana remaja kini sering berpikiran untuk menyelesaikan sesuatu tugasan itu dalam masa yang singkat tanpa mengaplikasikan untuk berpikiran secara kritis dan inovatif dalam menyelesaikan masalah. Hal ini akan menyebabkan negara kita menghadapi kemiskinan intelektual dan juga akan mempengaruhi nama baik negara kita serta mempengaruhi kemajuan dalam negara. Impak bebalisme terhadap masyarakat. Aspek yang pertama yaitu tidak memiliki tujuan hidup. Seseorang yang bebalisme itu cenderung untuk tidak berpikiran matang serta berdaya saing, karena mereka ini adalah golongan orang-orang yang malas berpikir serta mempunyai sikap ataupun sifat pemikiran yang lesu. Berbeza dengan individu yang waras dan rasional, semestinya mempunyai matlamat ataupun pencapaian hidup yang ingin dicapai pada masa akan datang. Apabila seseorang individu itu tidak mempunyai pencapaian hidup yang ingin dicapai pada masa akan datang, nescaya individu itu tidak menikmati apa arti kehidupan yang sebenar dan tidak menikmati proses kehidupan sebagai seorang manusia. Bebalisme juga dapat mengakibatkan daya kemampuan berpikir ataupun intelektual kita menjadi rendah. Intelektual berarti golongan-golongan yang bijak pandai dan cendekiawan yang mempunyai ilmu pengetahuan dan pemikiran yang tinggi. Pentingnya ada daya pemikiran dan ilmu pengetahuan yang tinggi ini untuk mengatasi sebarang benda yang buruk yang menimpa kita ataupun orang yang di sekeliling kita. Sebagai contoh, individu yang mempunyai sikap bebalisme, ia lebih terbuka untuk terjerumus dalam sedikit penipuan. Hal inilah yang menyebabkan seseorang yang mengamalkan sikap bebalisme ini mudah terpedaya dan sama sekali tidak ingin mencari maklumat yang mendalam terlebih dahulu. Impak yang terakhir adalah mengundang pergaduhan dan merenggangkan hubungan silaturahim. Ia juga turut menjadi salah satu kesan akibat daripada perilaku bebalisme. Hal inilah yang disebabkan oleh ciri-ciri yang dibawa oleh sikap bebalisme ini langsung tidak memiliki peradaban, yaitu suka bersikap kasar. Sikap kasar inilah yang melahirkan kesan yang buruk, tidak kira sama ada dari segi pertuturan maupun perbuatan kita sendiri. Misalnya, individu yang sering menggunakan kata-kata kotor dan kesan ini akan menjatuhkan maruah atau kehormatannya sendiri, serta mampu memutuskan tali persahabatan sesama rekan menurut Yusuf 2016. Tambahan pula, perbuatan dan pertuturan yang kasar ini juga mampu mengundang kepada permalahan, terutama sekali masyarakat yang telah mendirikan rumah tangga. Dan ada yang lebih parah lagi, sehingga membawa kepada kes perceraian. Cara-cara untuk mengatasi bebalisme. Yang pertama sekali adalah mengamalkan budaya berpikir. Budaya berpikir ini merupakan satu lanjutan daripada budaya ilmu. Apabila individu mempunyai ilmu pengetahuan, ia akan menghasilkan buah pikiran yang sehat dan konstruktif menurut Rashid 2008. Budaya berpikir harus ditanam dan diamalkan dalam kalangan masyarakat agar mereka mempunyai pemikiran yang positif serta terbuka, supaya dapat menghindari daripada gejala negatif yang mampu merosakkan pemikiran kita. Seterusnya, adanya pemimpin yang berwibawa. Pemilihan pemimpin yang berwibawa di Malaysia perlu diberi perhatian, kerana ia dapat memastikan hala tuju bagi sesebuah negara pada masa hadapan yang menjadikan contoh terhadap corak kepimpinan Islam. Seterusnya, pembudayaan ilmu. Tidak dapat dinafikan lagi, ilmu epistemologi ini sangat penting dalam kehidupan.
memetik kata-kata dari seorang mualaf yang berasal daripada Indonesia, Felix Xiao, mengenai ilmu. Beliau berkata, ilmu ada di mana-mana, pengetahuan di mana-mana tersebar, kalau kita bersedia membaca dan bersedia mendengar. Hal ini menjelaskan bahwa golongan yang cerdik pandai tidak semestinya terdiri daripada golongan yang mempunyai akademik sahaja, tetapi semua individu mampu menjadi seorang yang berintelektual walaupun mempunyai latar belakang pekerjaan dan taraf pendidikan yang berlainan, sekiranya mahu menuntut ilmu dan memanfaatkan ilmu tersebut. Cara yang terakhir untuk mengatasi bebelisme ini adalah belajar dan sedia untuk menerima kritikan daripada orang lain dan mendengar pendapat atau cadangan yang diberikan dengan hati yang terbuka. Kritikan memainkan peranan penting sebagai bahan evolusi jika sesuatu negara atau masyarakat ingin kemajuan, terutamanya individu yang bersifat bebelisme. Kritikan akan memberitahu di mana titik kelemahan dalam diri mereka. Tidak dapat dinafikan lagi, setiap kritikan yang dilontarkan kepada individu tersebut akan mendapat manfaatnya. Hal ini bukan sahaja dapat memperbaiki diri, malah individu tersebut akan menjadi berkualiti dan dapat meluaskan wawasannya. Cabaran bebelisme. Yang pertama sekali, tidak mengetahui ilmu dan pandangan ilmiah. Hal inilah yang disebabkan oleh masyarakat tidak memikirkan pandangan empresi dan rasional. Masyarakat yang dikenali sebagai bebelisme ini mudah percaya dengan hal-hal yang mudah. Seperti yang sedia maklum, bebelisme bukanlah kebodohan yang semula jadi. Bebelisme adalah sesuatu yang dibina dan tumbuh dalam diri seseorang yang disebabkan oleh keadaan sekeliling. Cabaran seterusnya, tidak sikap kehalusan pekerti dalam diri seseorang. Sikap masyarakat merupakan faktor utama bagi tindakan yang mereka lakukan. Perangai masyarakat yaitu ada pada sebuah masyarakat itu sendiri yang akan membina sebuah corak sikap dan perbuatan yang saling berhubung kait menurut Azman 2016. Dengan dapat mengetahui sikap seseorang, ia akan dapat meneka bagaimana perilaku dan tindakan yang diambil oleh mereka yang saling berhubung rapat ke atas suatu keadaan ataupun situasi yang dihadapi olehnya. Cabaran yang terakhir adalah kemunduran dalam segala bidang, yaitu ekonomi, politik, sosial, dan budaya. Menurut Shamon 2019, bebelisme terdedah kepada generasi yang tergesa-gesa. Ia memberi contoh bahwa masyarakat percaya bahwa orang Melayu mundur dari segi ekonomi disebabkan faktor keturunan. Bebelisme bukan tindakan secara rasional. Tidak dapat dinafikan lagi bahwa kemajuan politik, ekonomi, serta sosial dapat tentukan kemajuan sebuah negara. Di samping itu, kemajuan politik dan ekonomi perlu dimanfaatkan bagi mencapai matlamat untuk mendorong kejayaan masyarakat. Kesimpulannya, bebelisme merupakan musuh kemajuan negara yang ditakuti oleh setiap negara yang membangun, seperti Malaysia, Indonesia, dan juga Bangladesh. Bebelisme juga ibarat parasit yang merosakkan otak dalam pikiran manusia disebabkan oleh kekurangan ataupun tidak berpendidikan, walhal tidak memiliki sikap rasional dalam diri sendiri. Bebelisme juga tidak mempunyai penyokong, pembela, dan tiada tuntutan semasa argumentasi. Ia turut tidak diinstitusikan dan juga tidak direkodkan atau memainkan peranan sebagai pedoman. Ia menyatukan satu kumpulan ataupun kelompok tanpa mengira bangsa, umur, jantina, budaya, warna kulit, falsafah, persekitaran, masa, dan juga tempat. Individu yang berpendidikan juga mempunyai sifat bebelisme. Individu seperti mahasiswa dan mahasiswi, ahli politik, dan pencara sesekalipun mampu terjebak dengan gejala bebelisme ini. Tidak berbezanya jika ahli politik juga terlibat sama dengan bebelisme. Ahli politik yang tidak mempunyai kecintaan pada hujah, tertib, serta tidak beri penghargaan kepada orang lain menunjukkan satu faktor bebelisme. Orang yang mempunyai sifat bebelisme mudah dikesan daripada gayanya dan juga budi pekerti seseorang.
seperti ego yang tinggi dan tidak merasa malu dengan kesalahan yang dilakukan juga dikategorikan sebagai bebalisme. Tuntasnya, bebalisme haruslah dipupuskan agar virus tersebut tidak menjangkiti lapisan masyarakat yang seterusnya. Dengan ini, hasrat dan juga harapan negara yang dalam proses membangun masyarakat haruslah mempunyai ilmu pendidikan yang tinggi, hati yang suci, serta mulia, sekaligus mempunyai nilai dan tingkah laku yang tinggi agar tidak terjebak dalam pengaruh globalisme.